Nijang Karbi Anglong along ta prekjam arong along Rongker karklipon. Thangthang niphai 5 arni Nijang Karbi Anglong arlo prekjam arong along mesen me-et pen than Rongker karklipon. Lasonsi Duar Amla constituency keparlo Chinthong Teron arong, Chinthong Rongphar along, Rongchingri Hanse arong lapen Rong Ingsu Senar arong arat atum chirung cherek pensi choklem chodam sai chotiki lapen rengdok rengni pen kedolongji aphansi mesen pen Rongker arklipon. Lapen thu Chinthong constituency keparlo Ongdung arong along sitame mesen me-et pen Rongker arklipon. Bangso karklipon along vomut vokan anghoi alangpong heihui ta me-et pusi kurusar ahin pen pachinipon. Lasonsi rat chari asong along man kethe abangphu abangphi atum tame chetongdun rinti. Halapu rong asarthe atum sitame bangso Rongker karkli kepachunpon along kacherapdun abangphu abangphi atum do-an aphan sitame kachuropi pajirpon. Sonsi cho-et jun-et apor pen arju apor malom lunkan amalin padoponsi rong arat do-an pen ning arong aji chipiponsi mesen pen Rongker karkli pachunpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron lapen Chinthong pen Longki Bey nangkelo abirta, Malong News. Neli rong abangke Chinthong Teron arong, neli po men iklo, neli non asarthe abangke Hemari Teron. Neli men abangke. Nelitum Thangthang tarik 5 si ha kesar pen ta cherongker kang cherong op kang pusi non pini anta nelitum laso angthun si aviru ikdetlo. Lapen ke pini asi karkli ta Hemphu ati, Hemphu Chinthong ta po, asi arong along chepon kadokave charchung charjak athan ta chepon iklo. Ansi vomut vokan ta mesen, hanve aput ari anta me-et, lasi rong rup ta ansi mesenji pusi nelitum ta kadokave khetri montri atum ta chethan iklo. Nelitum ha kechengsi akesar ahut rong chukim tekang pen ta 1962 aningkan pen ta laso arong daksi do iklo, rong barim lo. Sitame sorkar pen apa sarjat ta longdun ik-e-la. Lapen ke isi choningri thu akehai sar, CM sar atum tame la nelitum la Rongker set ahem lapen rong asar ahem Hongpharla nangpi asonte ansi comment chipidunsi neli lamthe ta ahirjume ansi ningkan kimi akardom chipidun. Than Rongker karkli. Amat laso karkli abangke tamane ok apran aphan kadokave la monit aphan detlo he. La chainong chelong pute di longle la kiti biti aphan ta lason lo. Amat lasi chaklo, amat ok apran abang mebom masi non pon ta chakbomlo, arklibomlo. Amat karkli abangke nelitum pini abangke la thoi asor abangke ariso kesarlo. Anke dak karchung athan abangke Arnam Longso athan. Anpen dak Rongso athan. Pare murti. Anparke thek. Anparke Karbi Langpi. Amat laso karklilo, arkli pini abangke vomut vokan kadokave ta amut akan ta mesen. Nelitum arong adon abangke don 38 bak do. Ante aningkanvang tong labangso Rongker abang arklipon voi ma mate adak lason aningkanvang mane nelitum ke ha neli phusar atum, neli phisar atum anta arkli voi lang, non anta pini anta arkli voilo. Prek adim mane nelitum ke hala neli phusar atum, neli phisar atum nangthan voi amat. January le ningkan kimi kali, February 5 tarik si ningkan kimi pu masi laso ateng si klem voi lang non anta. Cho chiklo neli kedamtang hala Karbi Kurpho hala Serlong Jonlong ta neli laso alam pangdak lo. Amat laso alam mane council along fix nangpo abang ta neli laso alam ta hadak pudunlo. Amat halatum abang ta i-fix aphan abang non ephrang abang si thik pon rong-i puson si halatum ta nangpudun he. Lela. Tangte nanglitum arong Rongker set lahai abang longlo ma, lahai rap nangkerap apor? Council pen thang kerap ta longlela. Long lason ta hang hang anbomlo. Rongker ahem nangpi nang pu ta anuttin MDC along ta chohang anvoilo council along ta he. Non anta nangpi thek thila. Kopi homosti lo dak puri ke? Nelitum ke Duar Amla lo. MAC ke? MDC ke hala kene lo Prabhat Taro lo. Choningridunlo he, non anta thang ta nang avarsai nangpi thila. Kedamtang ningkan 5 ta dam-etlo. Anke ko non ta nangkelut thulo ta thang avarsai nangpi ke la. Ladak sar ki voilo. Tangte lason Rongker, lason adovan heihui abangke terek longle adim si ke-ong. Setame ladak abangke chelangdam pulote terek asonsi theklong. Tamane alam abangke nelitum abang dak abang Hidi Rongker pu. Hala Chongkong Rongker pu abang hala dovan hala dak tovar arai. PWD isi lo kepathek hadak ta. Subi ke. Hala ke nibot dolo, karon dolo, soti sonbot kadokave do-etlo. Dak abangke. Labang Hidi Rongker pu. Oh, Hidi Rongker. Masi Hidi Rong si. Lason. Ke halaso abang aron abang, Arnam Pharo atum abang avan thak pinangkok. Lasi aroi ajeng kachepime pon abangke, chipu chiphe, bisi arkam, etdi etvo, si ingjui, angton, penang pentip, kangli kangther, kelung kelang abang aphansi pini nelitum ahoklo, haladak rong abang ta lahei langpi chepemelo, lasi nelitum Chinthong Rong Karbi abangke, lasi pini arni padap adap, jume adap, arme adap, seng adap, long adap, ichuk abar, ichuk abar adap, lasi nelitum ardom ardi, ardom me-et, ardi me-et, kethok me-et, kejir me-et, si ahoklo, arnam pharo, arni pharo alongsi nelitum ke pap kali, pun kali, lasi hako ilitum kethe kangduk ahut pen bang ilitum bolidan akhei aphan ilitum adhormo bang nangthan nang si nelitum ardom nangkoklo, la-an lo. Damtang an pusitame lapu Rongker damtang aningkan an pusitame lason non ason media atum aphan lapu kadokave atum aphan lapu kachohang mate lahai bidi sore chipinkhat tong thekthe ako. Halaso ahut abangke thangta avelang, te vaiphli pusitame non ladak rong mephu kongchun abang atum pen kechenglok abangke, non ephrang kevangji alang an abangke labangso Rongker set pen kechenglok, kejun alang an abang sitame dak tokjir alo pen dak local MAC aphan mate EM aphan pipo, laso ateng pensi labangso rong aphan kejun alang pen kechenglok ladak Rongker set pusitame pinangpo. Laso rong along don ko-an? Arong adon abangke, itum abangke hemchen hemplak pen ke kadokave don thumker. Nangli men? Neli men ke Joysing Hanse, Rongchingri Hanse arong. Mate adak do-iklo la laso? Itum abangke la abar sayong si abip de ningkan si abangke padakpo. Hadak rong asar hem si itum abangke la rat kirsan Chinthong Sukar Bilangpi aklipo ladak abangke kita pipipo. Next ningkan abangke Rongker abang klempo, la rat kirsan abangke klem tidak. Anke Rongker amen abang kopi Rongker abang lo dak nangtum karkli pon? Anong ke mane Longchap aphansi kepathe. Pu Longchap Sarpo aphan. Tema ahavar masi butuh masi, aphansi pathe rong. Kelong riam nam. Bangso Rongker along nelitum pini dak karkli pon mate batai tin sitame nelitum dak Kurusar lapen Hemphu asar Borwa do. Lasi pini labangso akarkli along sitame nelitum Kurusar, la neli rong asar pen ta, mane neli pensi arjaplo lapen pu neli pu Kurusar alangli si angton kadokave sitame nangchebiduk dunlo lapen nelitum along nang, ako nangcherapdun Hemphu asar alangli Bor-im Hanse alangli helo, pen ke Borwa, oh, Bor-im Tisso alangli helo. Anparke nelitum Borwa do, lasi la Khoya Tokbi, la-an si nelitum pini arlo ardi pon. Oh, lalo labangke ahok lo, abil abangke longlelang mene, seta nelitum laso Rongker set abangke nelitum non nangtum sitame thekpon longji, la nangtum thekpon longlo, labangke lang yang dek pon pi alo. Pen nangpi pamelo nelitum ta, pen ke mistri atum sitame chorolo, nangpi pamelo. Lapen ke non nelitum ako sitame ako lapu non Rongker set non isi pu Kurusar Hamren abang nelitum sar aphan sitame kachehang dun do, lapen ke boundary wall Chinthong local MAC aphan sitame nelitum pini isi alo kapajir ta do. Lapen ke nelitum laso along ako rong isi pen kai sitame la nelitum laso kedo kethak mate chingki chingvai adim rong asar ahong pharla pu sitame nelitum laso kachiningri alo along kejong pon do. Lapen ke kedo kedam avarsai long ilubui tu nelitum dak Lungkengvar dak long iku hala mindu. So, ahoi an sitame nelitum. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.